Nos a tene un reunion dia 7 di òktober, pasobra nos a bisa delantá, ok, SVB a primintí ku nan ta bai paga, laga nos duna nan un periodo rasonabel di 3 luna, medio yüni nan a bisa esei. Awor, nan no a ni kuminsá paga esnan ku ta e proménan ku a manda nan dokumentashon aden. Mi sa di un algun di nan ku a hasi e mesora, na luna di yüni mes. Ni eseinan no no a kuminsá paga. Dus ku otro palabra despues di 3 luna bo ta komprendé ku tin un problema, ku nan no por paga o ku nan no kier paga. Kon ku bai bini, nan no ta pagando i nos por sigui warda. Nan no a notifiká nos tampoko ki dia nan ta bai paga. Dus nos tin ku hasi algu. Anto e promé akshon ku a surgi for di e reunion mes, anto mi a kere ku e tabata un bon sugerensia. Nos a tuma e over, pero e no tabata nos idea, pero kon ku bai bini, e tabata un bon idea pa pidi Hulanda pa gewoon grijpen in den siguiente sentido: tuma over e debe aki, e hendenan ku ta haña AOV di Kòrsou, tuma esei i Hulanda kobra SVB. Pasobra Hulanda tin hopi manera pa nan forsa nan. Nos manera ku nos por forsa nan ta solamente kuminsá hiba kasonan individual. E opshon ta keda habrí, nos ta bai kuminsá na un skala chikitu tambe kuné, pero naturalmente e solushon ei di Hulanda tuma over ta hopi mas mihó, pasobra ora bo tin sigur ku tur hende ta hañ'é. Si nos ta bai kasonan individual, lo tin hende ku no ke hasi ele òf no sa di dje. No ta tur hende ainda na Boneiru, por ehèmpel, na Sint ta konsiente ku nan por haña e sèn bèk. Dus e ora bo tin siguridat ku tur hende ta hañ'é, na dos lugá e no ta nesesario pa nos bai sigui ku un serie grandi di kasonan individual. Mirando ku Boneiru ta formando parti komo provinsia di Hulanda, lo no mester ta un problema, toch? Pa si Hulanda, pa Hulanda tuma e debe aki over? No, uiteindelijk is dat un pregunta mas lógiko. Nos ta pidi nos gobièrnu mas altu pa yuda. Pasobra e siudadanonan ku ta forma parti integral di Hulanda tin un problema ku esaki. Anto lógikamente Hulanda tin ku pensa bon i eigenlijk, ja, obligá, mi no por obligá nan, pasobra nan tin afspraken ku SVB. Dat tin un scheiding di obligashonnan 10 10 10. Dus asina ku nan tin ku tuma kontakto ku SVB tambe, pero di kon SVB no ke kooperá, e ora nan tambe ta sigur ku e problema ta resuelto.